Vai parte 2, la paura continua Rivediamo Ritro un po' così Brava Ma non mi fa male Fatto Non mi fa male Non mi fa male Non mi fa male Fatto Non mi fa male Non mi fa male Non mi fa male Non mi fa male Basta Basta Sì E' finito? E' finito? E poi risiediti E poi risiediti Oh, non posso guardare? Certo! Oddio, sangue, sangue!